Sa primerong detalyes niya sa ato ng mga bareta sa probinsya ng Camarines Sur. Personalmenteng ipinaniro ni Provincial Administrator Luigi Villafuerte asistensya pinansyal para sa mga paraoma sa Camarines Sur. Kaso nagtalikod na semana na ginibo sa Camarines Sur Provincial Capitol Convention Center. Diyan po sa Banwa na Pili, Camarines Sur. Sa Facebook page post ni Luigi Villafuerte, sinabi niya din na konektado ading asistensya sa programa niya na Department of Agriculture. Ading nasabi ng mihoras usad sana sa kadakil na programa niya aga naipipanaraw ag ituturo pa niya na gobyerno probinsyal para sa bilog na Camarines Sur, sabi ni Villafuerte. Kaya maawot ni Luigi Villafuerte ang nauwi pang iribanan tapadangat kuno niya ang bilog na Camarines Sur. Si Luigi Villafuerte na anay patngod na paurin ni Gobernador Migs Villafuerte, aspirante man sa pagkagobernador nguha na paabuto na eleksyon sa Mayo 9, 2022.